Tjisse Steenstra. Dit kear foar. Ja, Út! Út! Oh, en dan wist Oh. nog. De oerwinning is Jan Dirk. foar it Jan Ja, ja. de Groot. Die Nou. wint fan de PC. Nou ja, Dirk De Haan. oerwinning zonde. ik foar Hans Wassenaar, die fantastysk kear staat. Hy wint syn earste Oh, PC. oh. En ek de oerwinning fan Race Pieter Hiemstra, syn twadde. It wie in fantastyske keatspartij. We ha genoten. Ja, syn broer, Sirk Jant, geweldig. Tank oan dizze man, Hans Wassenaar. Ja. Hansie heeft de kransie. En koning. Jongen, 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 jongen. Wat wie hem niet gefocust net? Eerste wedstrijd. Ja. Heel bizar, dit is net een leeuwen dit, hè? Nee, dit is echt wat leuk. Het monster oer. Ja, Er komt wat los, hè? ja. Dus het was spannend vandaag dat, ja, Jan Dirk gun je natuurlijk van harte. En je moet hem zelf ook een keer pakken. Ja, ja, echt fantastisch. Dat vond ik nou prachtig, jongen. De beste van al. Echt. Lokwinske, jongen. Wat zijn we steun? Nou, één keer branden, die was die. Nou, En wat dorst. Ja, mijn maat mijn fantastisch. Ze winnen fantastisch. Ze hebben het laatste setje, jong. En we winnen hem. Maar dat wist ik goed. Ja, nou ja. Ik ken in de finale blijven wel wat minder, maar... Dank je. Ze winnen fantastisch. Jongen, trek je keer onder PC maar en nooit winnen. En no. Ja, nee. Ja, dit is net jongen. Dit is echt net jongen. Dit is een dream. Oh. Geweldig, jongen. Mooi, jongen. En wat een finale. Laten we daar ook even over gaan. Ze kwamen weer om en we hier Peker in tussenspel komen uit, maatje. En liet zitten, ja. En dan gaan we mazzel voor die laatste. Spijtig voor hem, maar mooi voor u. Maar dat is al mijn perk. Maar Hans Wassenaar heeft wat geweldig gehoord. Ah, die weer fantastisch, die weer fantastisch. Op laatst, we lieten hem, en we lieten hem maar keertsen. En we lieten hem keertsen. En ja, nou ja, die had de kappers op bijhouden weer net Leon. Je meent het vuur de hele dag in Egen, hè? Ja, ja, dat vuur dat weer er al, want ik ben duivels voor het hier. Maar ja, hem dan pakken net Leon. Hey man. 3 augustus 2016 zal altijd bij daar blijven. Ja, dit is net Leon. Dit zit nog wat bij verdwijnen. Wat krijgt die Bargemon voor extra's? Nou, een extra schepje. Ja, dacht ik al. Jongen, lokweeske. Dank u wel.